Brad at sis, oh. Sa mall na kami, Brad. Banda, Brad at sis. Again, na kami, Brad, na again. Sinta na kami ng alublak. Yan siya, Brad, oh. Purmas to. Brad yan, Brad, oh. Lagyan namin ng beam, Brad. Yan, Brad, oh. Paikotin, Brad. Basi wala pala may maglantaw, oh. Yan na, Brad, oh. Skim coat lang muna, Brad. First, ano pa ito, Brad? First coating, Brad. Yan ang mga Brad at sis, oh. First coating ko lang, Brad. First apply. Yan na, Brad, oh. Second coat na, Brad, ng skin coat. Hayaan na lang yan, Brad, mamaya. Yan na, Brad, oh. Wala pa dyan, Brad, at sis, oh. Hindi pa ako ulit yung pasok, ano.
Yan na lang yan, Brad, sis. Yan na, Brad, oh. Flat lap is white, Brad. Primer namin, Brad. Yun na, Brad, oh. Tapos na, Brad, at sis. Maraming salamat sa panonood, mga brad at sis, sa inyong suporta. God bless you all. Bye-bye. Yan na, brad, oh. Tapos na, brad at sis.